Naghahanap ka ba ng matutulugan na malapit lang sa langit? Punta na tayo sa Heaven Hills Memorial Garden. De, joke lang bitaw guys ha. Good morning everyone. Welcome na naman sa isang episode ng Kier Daldal TV. Yahoo! So base gatingala ka mo guys nung ara kami diri sa sementeryo. Diri kami sa Heaven Hills Memorial Garden. So ari siya guys, located ni siya no diri sa Midpapan 1, Pigkawayan, Cotabato. Tapad lang gini siya sa public cemetery naton. So guys, subong aga ilang launching. Kabalo ko mamangkot naman ka mga kinanglan ko ni i-vlog ni cemetery mo nino. Syempre guys, diri nakalubong si Mami ara si Mami hello Mami, wash out to you. Kagang tag-iya sini guys, auntie ko nga gwapa kaayo. Di ba te? Shout out to you auntie Gingging. So nga Heaven Hills Memorial Garden ang tawag. Syempre arita sa pinakataas nga portion sang lote. Tapos tanaw bla guys syempre taas na kayo ni. Do ara na ta sa langit no, amo na nga Heaven Hills gani. So very relaxing kayo ang view no, very rest-in. Well anyway guys, habang gahulat sa mga bisita are prepare anay sila, chismis, gatuyok-tuyok sa place. Are sila auntie gila. Hello to you mga aunties, shout out to you no. So grabe guys, napansin nyo ang hangin kusog-kusog kayo, palid-palid, dumapalid sila auntie. Pati ang ginatakod ni ladlad guys sa dumapalid sa kakusog hangin. Grabe nga hangin, iba nalabawan pang hangin sa ulo ko. So guys, dirigili ang akon nga ginakatuan batudlo-tudlo lang ko dira, hindi ko balaan kung ano ginatudlo ko no. Amo ginabas na mega video sa mo, hindi mo balaan kung maano ka. Di syempre pa kuno-kuno na lang. So syempre guys, oras na no para i-promote tani. Yahoo! So guys, Heaven Hills Memorial Garden is now open for sale with license to sell. So for the information of everybody lang, amuning first high-end and license Memorial Garden in Pigkawayan no. So kung gapangita kamo sang memorial lot diri sa Pigkawayan, diri na kamo sa Heaven Hills Memorial Garden located at Juanita Street, Midpapan 1, Pigkawayan, North Cotabato. Tapad lang gid ni sila sang aton nga public cemetery guys no. So ano pang ginahulat nyo guys, invest na kamo. Habang subong may ara sila mga discount na ginapangatag. So like and share nyo ang page nila guys sa Facebook. Tapos mag-inquire ka mo tidto no. So avail na kamo guys habang affordable pa kaayo, kay damo sila mga promo kag discounts nga ginahatag. So uliton ko lang guys no, amo ning pinaka first nga high-end and licensed Memorial Garden diri sa aton nga Banwa. So amo ni ang mga pila sa mga promo nila guys no. Isa, lifetime ownership. 2, transferable. Katatlo, saleable. Number 4, no down payment. Number 5, zero interest. Number 6, straight monthly. So ano pa ginahulat nyo guys, invest na no or inquire sa ilang Facebook page, contact number or diretso na sa ilang office. So ang office naman nila guys located dira lang sa baba sa Notre Dame no, Poblacion 3, Pigkawayan, Cotabato. Or pwede po dito ka mo mag-inquire guys sa mga agents nila no. So may ara sila sang certified sales agents guys. Wow. Sige lang guys, kay ibutan ko diri ang information diri sa description nato no para makita nyo kag makontak nyo kung gusto nyo mag-invest or mag-inquire. So ano pa ginahulat nyo guys, invest na diri no, kay balaan naman naton nga ang life tanan man tama. So wala tanan na istoryan ang parts sang aton nga program no, kagay na nagmass sila tapos nagblessing. Tapos ang istorya na itong mga speakers. Tapos subong guys, ari na nag-motorcade na sila. Bye-bye. Tapos nag-abot po galit diri si Mayor Totoy Agustin guys no. So guys Heaven Hills Memorial Garden, first high-end and licensed Memorial Garden in Pigkawayan, located at Juanita Street, Midpapan 1, Pigkawayan, North Cotabato. So ano na guys ang ginahulat nyo, inquire na kamo kag mag-invest, kay damo na kayo nag-invest guys. Hamakon mo to na guys, galakat ko tidto daw, matyagan ko ara ko sa heaven ba. Pero syempre guys, like and share sini nga video no. I-share natong spread the good vibes. Babush. So hasta diri lang ko guys ibasahan nyo lang ni mga information nga ibutang ko diri sa screen. Wala. Goodbye.